Kemuni saka na Kalou, na Kalou ni lomalagi kei na vuravura. Na Kalou levu duadua ga. Na sere masu sa laveti e matamuni ena yakavi bogi edaidai. Ni sa cuva vakarokoroko, keimami sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, Turaga. Vinaka vakalevu na macawa e curumi, sa mai cava na bose o Viti. Sa ka levu na vakavinavinaka. Era sa lolou na nomuni tamata. Lewe ni bose, vavakoso lotu. Ni keimami vakarokoroko, vakavinavinaka, sa mai vakacavari rawa na bose. Keimami sa tiko saka ena nomuni vale matamuni. E mai qaravi na lotu ni veitalatala oqo. Keimami sa sureta na Yalomuni na Kalou. Me curumi na sokalou oqo, curumi neimami bula. Ni vakalougatataki keimami kina, qori neimami masu. Ni vakasavasavataka vata neimami bula ivalavala ca, bokoca neimami cala e matamuni. Sa masu sega na yaca tani. Jisu Karisito ga neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ia ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Kidavaki keda tiko kina ena yakavi edaidai. Lewe ni bose o Viti, matasere, na turaga, na marama. Sa mai qaravi saka tiko na lotu bibi oqo, ni sa mai veitalatala tiko. Da vakavinavinaka ni sa qaravi rawa na noda bose. Sa tiko ena matada nikua e dua na ituvatuva me da na qarava yani ena bogi edaidai ni sa mai veitalatala tiko. Au wilika mada vakatotolo na ituvatuva oqo ena yakavi nikua, ni na laga e dua na sere masu, na sere ni tacake, soli na iloloma. Soli na iloloma vei iratou na tuirara levu vakacegu. Qai dua na sere, sa na oti saka oya sa na qai tau na vosa ni veitalatala. Laga tale e dua na sere. Rau sa na talaci tiko kina na qase ni oti na sere oya. Ena qai dolea na vosa ni veitalatala na iwasewase o Cakaudrove. Wasewase o Cakaudrove. Ena qai wiliki na noda lesoni, laga na sere ni vakavinavinaka. Na vanua tiko vei keda na qase mai na iwasewase o Lami. Ni toso saka o koya sa na vakacegu tiko ena yabaki oqo. Na qai laga na iotioti ni noda sere, na masu, masu ni veivakalougatataki. Qai tinia tiko vei keda na noda qase levu. Tiko saka na ituvatuva, nuitaka ni da na maroroya curuma ena yakavi nikua. Sa laga na imatai ni noda sere. Sere na imatai, sa laurai na imatai ni noda sere, sureti keda na sa tu cake, da laga sere vua na Kalou, ena sere sa vakarautaki oya. Na sa na sere. Sa cuva ena masu. Masu saka mada. Keimami tacake tale vei kemuni na Kalou. Na Kalou e tolu ka dua bau ga. Ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka. Ni sa lolou ga Turaga. Sa mai vakacavari rawa na bose. Curumi rawa na macawa, oti na solevu. Era mai vosota na qase na tu ena vanua oqo, Korolevu o Suva. Ira lewe ni bose ko Viti. Ira na ivavakoso lotu. I mai duavata tiko ena gauna ni solevu me yacova na macawa oqo. Keimami sa mai cava ena dua na delana cecere ni vakabauta. Keimami sarava, raica na draki. Keimami raica na nomuni loloma. Dina ga ni sotavi e levu na dredre. Veika eso tarai keimami. Ni keimami vagalalataki, draki vinaka na vanua. Qaravi rawa na bose, keimami sa vakavinavinaka saka vei kemuni. Na vakalevu Turaga, na loloma, na sa vakalevu na bula, na vakalevu na veiceguvi, na kaukauwa keimami sa rawata. Na vakalevu na yakavi edaidai. Dina ga eso era sega ni tiko rawa, sa mai dede beka na tiko e Suva. Keimami sa vakavinavinaka vei ira na wekamuni era vosota me ra tiko tale ena yakavi oqo, me vakacavari vakavinaka sara na lotu oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula na iliuliu ni lotu, Turaga na Qase Levu, kei na liutaki na bose ena macawa oqo. Na vakalevu na vuku vakayalo, na sa vakalevu na kaukauwa, na lewa, na vakalevu na kena maqosa, talei ni liutaki ni bose, sega ni rawarawa. Keimami sa vakavinavinaka ga vei kemuni, nodra ivukevuke, Turaga Vunivola Levu, nodra ivukevuke, ira na italatala qase, talatala ni veitabacakacaka, ira saka na mataturaga, mata ni tabagone, na marama, lewe ni bose, vavakoso lotu. Keimami sa mai vakavinavinaka ga vei kemuni ena yakavi oqo. Keimami sega ni guilecavi ira, Turaga, na marama ni veiwasewase, ra ogaoga ena kena qaravi na kakana me baleti keimami. Sa itukuni saka ni yalodra, kaya kedra na medra, nodra iyau, nodra ilavo, ra mai tu e kedra, solia nodra gauna. Keimami sa vakavinavinaka ga kina vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu sara na veika kece ga. Keimami sa kila vakabauta ni lotu e sega ni neimami. Na lotu e ka vakayalo, sega ni ka vakayago. Na ulu ni lotu ga o Karisito, na iliuliu ni lotu, na itaukei ni lotu, ni sa nomuni saka ga na lotu. Na yakavi bogi edaidai, keimami sa mai veitalatala tiko. Sa mai talaci na qase, iratou saka na italatala, ira na tuirara levu, ena gauna ni veiqaravi, ra vosota na kena dredre, sa mai cava na ilakolako. Na kena lotu keimami sa mai qarava vata, ena nodra mai talaci tale ga na lewe ni bose. Keimami sa tataunaka na lotu oqo vei kemuni. Tuvatuva e curumi, Turaga, ni vakalougatataka na kena vosa, kena sere, vinaka vakalevu na matasere, na vosa ni veitalatala, na vosa ni vakavinavinaka, nomuni vosa vua nomuni tamata. O ni sa ceguva na Kalou. Ni serauna na yakavi edaidai, ni vakalougatataka na neimami lotu oqo. Siga cava keimami sa na biuti Suva tale kina. Ia keimami sa tataunaka na vu ni gauna ni tiko e Suva ni bera keimami gole yani. Maroroi tiko na bula. Tuberi tiko ena ligamuni, vakaukauwataki. Me keimami vakacavara vinaka sara na lotu oqo ena tiko e Suva ni bera keimami gole yani. Tataunaki na bula mai vanua. Na lotu e qaravi ena loma ni wasewase e 56. Vakakina kei na veitabacakacaka ni veikoro, ira na ivavakoso lotu, keimami vakabauta ni ra nanumi keimami tiko mai. Ia keimami sa sega ni dau guilecava me keimami masulaki ira. O Viti, keimami nanuma vei kemuni, me matanitu, na kena veiliutaki, loma ni yasana e 14, na kena veiliutaki vakaturaga, vakavanua, ena kena lotu, lotu vaKarisito, dua ga na kena vakabauta, sa tu e Viti edaidai, o Ratu Morabi o Kioa, keimami sa cabora saka ga vei kemuni. Oqori saka na masu e vica, na vosa e vica, keimami sa nanuma rawa Turaga. Ni rogoca na neimami masu, keimami dau sega ni guilecava, keimami dau vakatusa na neimami ivalavala ca, ni keimami tamata druka yarayara e matamuni, ni vosoti keimami ena yakavi edaidai. Ni vakasavasavataka na neimami bula, bokoca laivi na neimami cala kece ga, a cabori saka na masu. Ena vakabauta, ena vakavinavinaka sega na yaca tani. Jisu Karisito ga neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. A qai kerei saka me laga e dua na sere, sere ni tacake, me laga ni dadabe tiko ga e ra. Bogi saka edaidai eda na veitalati tiko kina. Nomuni talati na turaga, na marama, na lewe ni bose. Vaka saka tale ga kina na nodra talati na noda qase lomani era sa mai vakacegu ena cakacaka. Ka vaka tale ga kina na nodra talati tiko na tuirara levu. Ra soli tiko na nodra iloloma ni ra sa vakacegu mai na nodra cakacaka vakatuirara levu ena nodra veiqaravi ena loma ni lotu. Au sa na sureta saka tiko na qase levu vakacegu me tauca tiko na vosa ni veitalatala ena bogi edaidai. Sa kerei saka tiko na matasere, sa na oti ga na vosa, na dua tiko na sere. Sa tiko na iliuliu ni wasewase e 56. Tiko sa na mata na lewe ni bose, ni Bose o Viti. Ni tiko sa na turaga kei na marama veiwekani ni tiko na lotu ni veitalatala ni yakavi oqo. Tiko sa na matasere vinaka ni noda valenilotu levu na Centenary. Na kudra sa na qase levu, turaga na Vunivola Levu, na valenivolavola liu ni noda lotu. Sa noqu itavi sa meu cavuta na vosa ni veitalatala ena bogi sa nikua. Taumada na vakavinavinaka sa vei kemuni taucoko sara ena vuku ni nomuni sa veivakabauti ena vuku saka ni lesilesi ni Bose o Viti. Sa mai vakayacori saka na noda mai tiko vata voli ena vica na siga, sa macawa rua na noda mai tiko voli e Suva. A mai vakacavari vakavinaka na Bose o Viti ni 2015. Sa vakavinavinaka vakalevu saka na itavi e veivakauqeti ena gauna da mai tiko vata voli kina. Ena lewe vuqa tale ga mai vei ira na noda lewe ni vavakoso era sa suka yani. Ni oti na itavi levu sa mai vakayacori rawa, ka da sa mai vakacavara tale ga nikua ena kena veivosaki me baleta na veika lelevu ni qaravi Kalou ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Taumada na vakavinavinaka ena vuku saka ni veiqaravi kei na rokova na noda Kalou. Mai vakaraitaki saka na gauna talei. Sa dede saka e Viti, sa vica vata na yabaki da sa qai mai raica tale na totoka, na uasivi ni veika e vakarautaka voli na Kalou me baleta saka na noda lotu. Sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Au sa tucake saka ena vukudra na veiliutaki, vu ni veiliutaki ena vukumuni. Vakavinavinakataki saka na veika uasivi ka veivakauqeti sa mai vakayacori. Mai vakayacori na lagalaga sere, mai vakayacori na cau ki na nona cakacaka na Kalou. na veiqaravi kei na veiliutaki. E baleta saka na noda ilakolako vou. Sa mai cava na noda vakananuma na yabaki 50 mai na gauna da tu vaka i keda kina. Ka vakacagau saka na ilakolako ni lako yani vou ena kena ituvatuva. Mai cava saka na veivosaki, na veitalanoa vakaveiliutaki. Sa dua na yavu ni vakavulewa vou ena tekivu ena yabaki vou. Ia na kena yalo sa vakabauti ni sa tiko ena lomamuni na turaga kei na marama qaqa ni noda lotu, veiliutaki, veiqaravi vua na Kalou. Ni sa vakarau suka saka tale yani ki na vanua ni veiqaravi. Ia na vakavinavinaka saka na yakavi nikua, era vakavinavinakataki tale ga na lewe vuqa era sega ni tiko, era cau saka kina itavi, na veiqaravi levu mai na wasewase era vakailesilesi ena qaravi ni Bose o Viti, na qaravi ni lotu, me yacova saka mai na siga nikua. Na vakavinavinaka levu saka ki vei ira na cakacaka e valenivolavola. Kila ni da vakavinavinaka vakalevu na ogaoga era vakayacora, me ra sa ni qaravi kina vakavinaka na bose kei na kena qaravi na itavi levu. E lewe vuqa sara, vuqa sara na ka sega ni da raica na veisiga e vakayacori tiko me rawa ni mai rawa kina na veika uasivi, me mai rokova saka tiko kina na Kalou. Kila saka ni sa da vakarau da mai suka tale, sa dua na raiyawa vou sa rairai mai matata taucoko saka vei keda. Sa vakavinavinakataki saka ni da na kauta lesu na raiyawa vou ya. Sa veitalanoataki vakabalavu, veitalanoataki vakavinaka. Sa mai vakacavari saka nikua ni sa vakadonui na noda yavu vou ni tuvatuva vakacakacaka, vakaveiqaravi, me na lai qaravi kina na noda cakacaka, noda qaravi Kalou, qarava na nona inaki. A lako vata saka eso na ivakaro, na ivakarau ni sa mai lewa vata saka, me lewai keda, me voqa tiko kina na nona veikacivi saka na Kalou vei keda. Me vakayacori sara vakavinaka ena nona vuravura sa vakavutuniyautaka tu me cakacakataki kina na nona lewa. Da mai tavoca saka na itekivu ni Bose o Viti. Vakananumi saka mai vua na turaga na qase levu, na lotu, kei keda kece sara. Na vu ni veika bibi me coka toka na noda vakasama, na yaloda. Na vanua eda sa mai tiko saka kina nikua, kei na vanua e ganiti keda me da toso saka kina e liu. A rairai vinaka saka na lotu. A rairai vinaka saka vakalevu sara ni laurai ni bulabula vinaka na lotu. Dina ga e mai yavalati, so na gauna e dredre na kena bulataki na noda qarava na Kalou ena Lotu Wesele Viti kei Rotuma. Dua saka na turaga e vakaraitaka ni vaka e dua na tuwawa levu e dau davono ga, gauna yadra kina, levu na ka e rawa ni vakayacora. Mai cava saka na veivosaki. E voqa saka ena lomada taucoko ni levu na bolebole me toro cake tale na veika e vakayacora na lotu. Sega ni loma ga ni vavakoso, me baleti Viti saka. Na vakavinavinaka saka mai vua na noda iliuliu ni lotu. Vakavinavinaka mai vei ira na lewe ni lotu ena vuku saka ni bolebole kei na veivakauqeti sa mai vakayacori saka. Sa vakanuinuitaki saka ni na ilakolako vinaka na ilakolako lesu. Ka vakauasivi ni da na yaco yani i vanua, mami na tiko mai keimami na qarauna me bula e lomai keimami na ka ni sa lewa, ka eda sa lewa vata me cakacakataki, me rawa saka ni na vuavuai vinaka. Sa vakananuma saka ni sa vakarau mai lako na Turaga, qai kaya saka ena Joni na kena wase e 15, na tikina e 16, e kaya saka tiko, mo dou lako me da laki vua, ia me vua tudei. Au qai vakananuma saka ni a kaya vei rau na veitacini, a drau muri au, meu na qisi kemudrau mo drau gone dau ni tamata. Rairai na vua tudei saka da sa veitalanoataka vakalevu nikua, me ra lewe ni lotu bulabula vakayalo, ra lewe ni lotu nei Jisu, e lewe levu tale, lewe vuqa tale. E sega saka ni laurai tiko ena gauna nikua. I Viti raraba saka. A vua tudei ya. Baleta e kaya saka o koya, na lotu Wesele ena ka kece ga ena kerea ena yaca i Jisu, ena solia na Tamana. Keimami sa vakanuinui saka na tiko mai. Ra vakanuinui saka na qase levu. Vakanuinui na vunivola levu ena ilakolako. Ni na cagi donu saka, ni na liwa tiko na Yalo Tabu ena ilakolako. Ka na basika saka vei keda na veika vinaka. A veitalanoataki saka na ka eda vakayacora na kena vinaka. Sa tiko saka na rawa ka ena lotu. Sa levu na iyau tamata tudei vinaka ena lotu saka. Sa vakanuinui ni ra na laki vakayagataki. Ia rua saka tale na ka e draki vinaka saka ni Yalo Tabu. E vaka e tukuni tiko ni vinaka me na bulabula sara. E a saka na sega ni da rawa ka wale ga ni da sa kila, da sa matau na cakacaka. Me da yalo savasava saka, me dodonu na cakacaka. Me vinaka saka, savasava ka taucoko. Na kena ikarua saka. E vaka saka eda veitalanoa tiko, me da veibiu oqo, sa dua na ka na noda veimositi, noda veidinati. Ni rai saka tiko yani na qase levu. E kila saka na ka kece da veitalanoataka da na lai cakava taucoko. Baleta ni tiko mai dua tale noda itokani, eda cakacaka tale tiko ga ena vukuna, ni da cakacaka tiko ena vuku saka ni Turaga. Au sa vosa balavu saka. Da vakavinavinaka ena vuku saka ni veivakabauti, vakavinavinaka ena itavi levu sa mai vakayacori. Ra vakanuinui saka na turaga na qase levu kei na veiliutaki. Kei ira saka na lewe ni lotu. Eda na suka yani ena bula vinaka kei na veivakalougatataki ni noda Turaga. Sa vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu na sere. Da vakavinavinaka tiko vei ira na noda matasere eda qarava tiko na noda sokalou ena bogi edaidai. Bogi saka edaidai era sa na mai talai tale tiko ga kina eso na wekada era sa vakacegu mai na cakacaka vakatuirara, na nodra mai qaravi tu na loma ni lotu. Ka vaka saka tale ga kina e va na noda italatala era sa mai vakacegu tiko ena bose o Viti ena loma ni yabaki oqo. Au na solia e dua na kedratou ivakamacala lekaleka na italatala. Ka na oti ya au sa na qai kacivaka na yacadra taucoko sara na tuirara kei na dui yabaki era veiqaravi kina. Sa na qai sureta tiko na Vunivola Levu, tauca tiko e dua na nodra vosa, na noda vosa raraba ni veitalaci vei ira ena bogi edaidai ni bera ni qai soli tiko na iloloma. Eda sa kila eda soli ira tiko na Bose o Viti vei ira era vakacegu. Ka na qai kerei tiko na Qase Levu ena solia tiko na iloloma ya ena bogi edaidai. Au tekivu saka vei iratou na qase lomani, na italatala qase, eratou sa mai vakacegu tiko ena Bose ko Viti qo. Na italatala qase Sakenasa Rakaria, era cavuti ena 19, na cakacaka vakaitalatala ena 1969. Era tabaki ena 1975. Na imatai ni nodra ilesilesi na tabacakacaka o Nalawa ena iwasewase o Ra. Oti era mai vukevuke ena MLTC. Oti era lesu sara ki na ilesilesi ki Malolo, na iwasewase o Nadroga. Oti saka mai kea era lako ena kaulotu, vakaulotu ki na Caribbean. Lesu mai era mai toka ena koronivuli na BMS. Tarava sara na nodra lesi mera liuliu ni dauvunau. Oti era toka vakalailai ena Centenary Church, ko ni talatala. Bera na qai taura na itutu vakaitalatala qase ka matai ni nodra iwasewase, na iwasewase o Lomaiviti. Mai Lomaiviti era lesu ki na Moli. Moli era lesu mai ki Suva. Suva era sa lesu sara me laki talatala qase Vatukarasa. Oti mai Vatukarasa era mai vakaoti cakacaka ena iwasewase levu o Lami. Mai ravi kina na ititoko ni veiqaravi. Era sa yacova na yabaki 70. Na italatala Kalivati Ravoka, era cavutu mai na koro Nailawa, na tikina o Saivou, na yasana o Ra. Era cavuti ena 1970. Era tabaki ena 1977. Matai ni nodra ilesilesi mai Qamea, wasewase o Cakaudrove. Biu mai Qamea era lesu sara ki na Wainimala, ena tabacakacaka o Wainimala. Oti mai Wainimala era lesu sara ki Dratabu, wasewase o Nadi. Mai Dratabu era lesu ki Batiki, wasewase o Lomaiviti. Mai Batiki era lesu sara i Bua, wasewase o Bua. Era cabeta na itutu vakaitalatala qase. Era italatala qase ni wasewase o Lau. Oti na iwasewase o Lau era mai talatala qase ni wasewase o Bau. Oti era qai lesu vakaitalatala qase ni wasewase o Rewa. Era sa mai vauri ena kuila ni nodra veiqaravi ena iwasewase levu o Suvavou. Ni ra sa yacova na yabaki 70 ena yabaki oqo. Na ikatolu ni noda itokani sa ra mai vakacegu tale tiko ga ena Bose ko Viti ena yabaki oqo, na italatala Paula Tikei. Era cavutu mai ena koro o Qaranivai, ena tikina o Dogotuki, ena yasana vakaturaga o Macuata. Era cavuti ena 1969. Era tabaki ena 1974. Matai ni nodra ilesilesi na tabacakacaka o Nasau, na Korobilo, ena iwasewase o Ra. Bera ni ra qai gole yani era veiqaravi vakalekaleka ena YMCA e Viti. Era mai vukevuke ni YPD, na iliuliu ni YPD. Era mai liutaka na MLTC. Bera ra qai gole yani ki Ositerelia. Ka ra veiqaravi balavu sara mai kea. Da marau, da vakavinavinaka ni mai cava na nodra cakacaka, era lesu tale mai. Era mai veiqaravi tale vakadua ni otioti ni gauna ena noda koronivuli ni vuli talatala. Ka ra mai vakacegu tale ga kina ni ra sa yabaki 70. Na ikava ni noda itokani era sa mai vakacegu ena yabaki oqo, na italatala Ponisiese Vakamoce. Era cavutu mai na koro o Waiqori, o na Oniata, ena yasana o Lau. Era cavuti ena cakacaka vakaitalatala ena 1990. Era tabaki ena 1995. na imatai ni nodra ilesilesi na tabacakacaka o Namaka mai Nadi. Karua na tabacakacaka o Waya mai Yasawa. Era toso sara mai na tabacakacaka o Sorokoba, na wasewase o Ba. Era toki sara ki na tabacakacaka o Viro, ena iwasewase o Lomaiviti. Ka ra mai vakaoti cakacaka ena tabacakacaka o Bureta, ena iwasewase tiko ga o Lomaiviti. Ni ra yacova mai na yabaki 70, na yabaki oqo. Ia sa na noda itokani era sa mai vakacegu tiko ena cakacaka vakaitalatala ena loma ni yabaki oqo. Ira na noda itokani era vakaitavi sara mai vakabalavu ena cakacaka vakatuirara, mataturaga, vakacegu ena iwasewase, ena veiwasewase e Viti. Au kaciva yani na nona yacadra kei na nodra dui yabaki ni veiqaravi. Na iwasewase o Ba, Maleli, Naitomu, Sorokoba, walu na yabaki. Lobau, Navunilagi, tabacakacaka o Ekete, yabaki 14 na nodra cakacaka. Marika Naura, tabacakacaka o Naloto, yabaki 11 na nodra qarava na cakacaka vakatuirara liu. Viliame Nabure, tabacakacaka o Nasolo, yabaki 4. Wasewase o Bua, Maika Cobo, ena tabacakacaka o Naruwai, yabaki 3. Veretariki Sila, na Bua Central College, yabaki 3. Wasewase o Cakaudrove, Eremasi Naivakasili, Naweni, tabacakacaka o Naweni, yabaki 5. Noa Malo, tabacakacaka o Dreketi, yabaki 10. Peli Esava, tabacakacaka o Wainikeli, yabaki 10. Na iwasewase o Kadavu, Vetaia Koroi, tabacakacaka o Nabukelevu, yabaki 11. Ratu Meli Niumataiwalu, tabacakacaka o Yale, yabaki 11. Joave Navesi, Taba ni Vanua Levu, yabaki 10. Ra Joni Duikete Tavuki, yabaki 3. Niko Tovuga, Malata, yabaki 4. Mikaele Tioa, Naceva, yabaki 7. Kinoya, wasewase o Kinoya, Suliasi Nuki Malea, tabacakacaka o Wainivula, yabaki 2. Semi Babitu, tabacakacaka o Wainivula, yabaki 5 na nodra qarava na cakacaka. Sakiusa Rotakala, tabacakacaka o Kinoya, yabaki 5. Eliki Nukutabu, Valelevu, yabaki 4. Luke Ravula, Valelevu, yabaki 3. Josaia Rabici, Kinoya, yabaki 1. Koro, Akuila Kaukodu, Qalivakabau, yabaki 1. Lautoka, Ananaiasa Nasau, Natabua, yabaki 5. Isole Dua, tabacakacaka o Waiyavi, yabaki 4. Peni Were, tabacakacaka o Lautoka, yabaki 4. Sela Serau, Lautoka, yabaki 1. Tailobau Wainimala, Samuela Modi, Nabubuco, yabaki 2. Ilaisa Lanata, Wainimala, yabaki 8. Akariva Saqati, Matailobau, yabaki 10. Josese Vakatawakoro, Nabubuco, yabaki 11. Ni Moala, na wasewase o Moala, Niumatatagi, Uciwai, tabacakacaka o Uciwai, yabaki 2. Tabacakacaka wasewase Naitasiri, Timoci Seilo, tabacakacaka o Burelevu, yabaki 2. Namosiwai, Mosese Moceawa, tabacakacaka o Namosi, yabaki 11. Namoli, wasewase Namoli, Filipe Ravouvou, tabacakacaka o Namoli, yabaki 24. Savusavu, Senivasa Seruilumi, Wacawaca, yabaki 1. Kameli Mekeladi, Wacawaca, yabaki 3. Manoa Rokotovitovi, Koroalau, yabaki 2. Setoki Tuivakadranu, Koroalau, yabaki 1. Epeli Baro, Savusavu, yabaki 7. Nawaka, Kiniviliame Labalaba, Korotabu, yabaki 2. Wasewase o Ra, Jovesa Taukena, na tabacakacaka o Viti Levu, na yabaki 5. Wasewase o Rewa, Vilimoni Devo, tabacakacaka o Vuna, yabaki 3. Suliasi Dolesau, tabacakacaka o Vuna, yabaki 3. Suva, Ratu Nemani Uleviti, tabacakacaka o Raiwai, yabaki 10. Kalesiani Koroi, tabacakacaka o Suva, yabaki 5. Parama Ravusoni, Suva, yabaki 7. Tabacakacaka wasewase o Totoya, Senirusi Sevutia, tabacakacaka o Totoya, yabaki 12. Vatukarasa, tabacakacaka o Vatukarasa, Sitiveni Kunaga, yabaki 1, Samisoni Nayaro Vatukarasa, yabaki 6. Veiwekani ni Ceva, Ilisoni Rakubu Deuba, Tabacakacaka Deuba, yabaki 7, Tabacakacaka Wasewase Wailevu, Soani Koniferedi, Tabacakacaka Nabalebale, yabaki 1, Yasawa i Ra, Viliame Naura, na Tabacakacaka Yasawa i Ra, yabaki 22, Aritema Bale, Tabacakacaka Soso, yabaki 6. Ko so na yacadra na noda itokani era mai vakacegu ena cakacaka, tuirara kei na maturaga ena loma ni noda Bose ko Viti ena loma ni yabaki oqo. Sa sureti ira saka tiko na turaga na Vunivola Levu me ra cavuta tiko na noda vosa raraba ni vakavinavinaka vei ira ena bogi edaidai. Dou sa tiko na turaga na italatala qase, dou sa cavuti sa tiko nikua ni dou sa mai yacova na icavacava ni nomudou veiqaravi dou a soli bula kina ena Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dou sa tiko tale ga na turaga na tuirara levu, sa cavuti tiko na yacamudou ena delai keimami na lewe ni Bose o Viti 2015. Mai vakalagilagi tiko kina na nomudou veiqaravi ena cakacaka vakatuirara levu dou sa kacivi saka kina na vuli Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa tucake saka ena vukudra na turaga na qase levu, vei iratou na veitokani ka vaka kina vei ira na turaga na iliuliu ni wasewase ena wasewase 56, o ira na mataturaga, o ira na italatala ni veitabacakacaka, o ira na mataturaga, o ira na lewe ni Bose o Viti 2015. Meu mai cavuta saka ena siga edaidai ena delamuni na neimami itokani, dou sa yaco mai na gauna talei, gauna eda namaka tu kina ni mai vakacavari na veiqaravi dou a soli bula kina ena dua na gauna. Edaidai au vakabauta ni dou tu nikua dou rai lesu, e matata sara tu ga na siga e a rogo kina na kaci ka dou a vakaio ena kaci, ka rogo vei kemudou, ka rogo tale ga vei Eparaama: Biuta na nomu vanua, biuta na vale nei tamamu, biuti ira na wekamu, lako ki na vanua au sa vinakata mo lako kina. Dou a rogoca na kaci oya ena vica sagavulu na yabaki sa oti, na vica na yabaki sa oti. Dou a sega saka kina ni lomalomarua. Dou a vakaio ka dou a solia na nomudou bula mai na imatai ni gauna, ena loma ni gauna ka yacova mai na siga edaidai. Keimami sa mai cavuta saka tiko kina na vakavinavinaka cecekia ena itavi bibi dou sa mai qarava, dou sa qarava vakavinaka sara ka yacova sara na kena iotioti. Dou cabeta na kena veidelana, dou sokota na kena wasawasa, dou sirova na kena veitokaitua ka curuma na kena veiqakilo kei na kena bolebole kei na kena dredre. Dou a sotava, ia dou a qarava mai na kena itavi. Keimami rai tu ena bogi nikua, keimami rai lesu kei na kena itukutuku keimami sa rogoca ka raica ni volai tu vakaitukutuku. Dou a soli bula kina, dou a qarava vinaka sara na kena itavi ka yacova mai na siga saka edaidai. Au sa gusu tu ni lotu vei kemudou, vei kemuni na itokani, ena vakavinavinaka levu sara ena itavi bibi dou sa qarava mai ena vuku ni lotu raraba ena noda vanua. Dou a caba bula kina, dou a sotava kina na kana vakaca, ka sega tale ga ni takiveiyaga ena vuqa na gauna na veika e vakarautaka na lotu me baleti kemudou. Dou a sega ni lomalomarua, dou a sega tale ga ni taroga. Dou a rogoca matata tiko na kaci mai na imatai ni gauna. Dou a qarava na kena itavi, keimami sa mai vakavinavinaka saka tiko kina vei kemuni ena bogi saka nikua, ena vakavinavinaka levu ni dou sa qarava vinaka saka na kena itavi. Kau vakabauta, kau sega tale ni vakatitiqa ni o keimami kece sara lewe ni Bose o Viti ena bogi ni siga edaidai, ni dou tu saka na wekai keimami, dou na rai lesu ena gauna oya ka yaco mai oqo, dou na marautaka ni dou raica na veika dou sa cau kina ena lotu. Kau vakabauta tale ga ni sega ni dua na ivotavota uasivi ena vakarautaka o vuravura me na sivia na ivotavota vakayalo e solia na Kalou vei kemudou, sa i koya na nomudou raica lesu na mawe ni nomudou veiqaravi. Dou a caba bula kina ena vuku ni Turaga ka yaco mai na siga edaidai. Ia na keda ivotavota se na kemudou ivotavota uasivi duadua dou marautaka saka tiko ena siga nikua. Your best reward sa i koya na nomudou rai lesu, dou raica na veika dou sa cau kina na nona lotu na Kalou ena noda vanua. Au sa mai tu sara na siga edaidai ena vuku na turaga na Qase Levu, meu sa gusui keimami ena vakavinavinaka cecekia ka me masulaka ni na kalougata na vo ni gauna sa vo. Dou na sotava tiko na nona vakacegu, nona veivakalougatataki na Kalou ena veisiga sa tu ki na matada. Dou na marautaka na vo ni gauna sa vota ka solia vei kemudou na Kalou. Au nanuma, au vakabauta ni tiki ni Vola Tabu vinaka duadua meu vakacavara kina noqu itavi ena bogi nikua, sa i koya na vosa nei Paula na iapositolo. Vosa rogo levu, na vosa tale ga ni rai lesu ka raica na mawe ni veika sa qaravi oti mai. Au sa ciciva oti na cere, au sa vala oti na ivalu vinaka, au sa taura matua na vakabauta. Sa wawa me noqu na isala vakaturaga. Koya na solia mai vei au, sega na turaga wale ga, sega vei au duadua wale ga, vei ira kece sara era sa waraka ka namaka na nona rairai mai. Me nomudou na nona vakacegu na Kalou ena itavi bibi dou sa mai soli bula kina. Dou sa mai qarava vinaka na kena itavi ka yacova sa mai na siga edaidai. Me nomudou na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki na Tamada sa cecere sara. Vinaka saka vakalevu. Koya sa tiko na matasere ni bera ni da solia na noda iloloma. Sa na oti saka oya na iloloma, sa na qai tauca tiko, dolea tiko na iwasewase o Cakaudrove na vosa ni veitalaci vei keda raraba ena bogi edaidai. E dua na sere, vakarau mai na gone yalewa na loloma. Kerea saka na Qase Levu, sureta saka tiko na Qase Levu me solia na iloloma ena bogi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Sea. Na kerei tu na iwasewase o Cakaudrove, ka na dolei na noda vosa ni veitalai. Sa tiko saka na turaga na qase levu, noda lotu e Viti kei Rotuma. Sa tiko saka tale ga na turaga na qase levu e Vuke. Sa tiko saka tale ga na turaga na vunivola levu. Sa tiko saka tale ga na turaga na vunivola levu e Vuke. Sa mai tu saka na yakavi oqo, sa vakayavu tu mai vei au nodrau valu na mataivalu ni Isireli kei ira na kai Filisitia. Qai tucake mai e dua na tamata lailai me bolea na qaqa ni Filisitia. Au vakabauta ni vakatara na Kalou, niu sa Tevita mo dolea, mo sui keimami na turaga lelevu. Mo mai gusui keimami, mo mai dolea na vosa ni veikidavaki. Kau vakabauta sa itukutuku bula ni veigauna ki na noqu bula. Mo mai dolea na vosa ni veikidavaki, vosa ni veitalatala. Ni vosoti au. Na vosa ni veitalatala. Ena Bose o Viti, na yabaki 2015. Taumada keimami sa via cavuta saka tiko na neimami vakavinavinaka, turaga qase levu. Ena vukudra saka na wasewase e 56. Nodra bula turaga italatala qase, o ira na lewe ni bose. Keimami cavuta saka tiko na vakavinavinaka levu ena vuku ni veiliutaki sa yaco saka tiko na noda lotu. Sa vaka sa tawa na noke ni lakolako lesu ki vanua. Keimami mai sarava saka na itukutuku ni noda lotu na Lako Yani Vou. Keimami dau rogoci kemuni saka tiko ga na retio. Na itukutuku saka tiko mai na turaga na vunivola levu. Ni keimami sa mai raica e matanavotu na veika sa yaco saka tiko na noda lotu loma ni dua na macawa. Sa dua na macawa momona vinaka vei keimami. Keimami sa vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nodra veidigitaki, veilumuti saka tiko ena dela ni gauna ni nomuni veiliutaki. Keimami sa mai cavuta tiko na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Vakavinavinaka saka tale ga na veiqaravi levu vei ira na veiwasewase era qaravi keimami saka tiko ena dua na macawa ni veiqaravi. Vaka e laveta cake na neimami lai vakarau ni veiqaravi na veitabacakacaka, na veiwasewase. Dua na bilo wai vei ira na nona tamata sa yadrau na kena isau. Sa vakabauta sa nodra masu tu na lewe ni Bose o Viti, vakalougatataki saka tiko nodra bula kei na nodra vuvale. Keimami sa vakanuinui tale tu ga loma ni yabaki vou me vaka na lewe ni Bose o Viti ni na mai caka tale eke na bose. Keimami sa vakanuinui keimami na ciqomi tale na lewe ni Bose o Viti ena yabaki sa tu e matada. Ena vuku saka tiko ga na nodra lewe ni Bose o Viti, au sa mai tucake saka tiko, meu sa Tevita mo mai gusui keimami. Mai dolea saka tiko na vosa ni veitalatala. Ni tiko saka na turaga na qase levu, turaga vunivola levu. Ni tiko saka na turaga na qase levu e Vuke, turaga vunivola levu e Vuke. Mai dolea saka tiko vakalekaleka na vosa ni veitalatala, sa vaka saka tiko na kena levu. Sa vakalevu. Sa kerei tiko ka vaka ra yali mai na tuirara, dou sa kerei tiko ga na italatala qase se dua mai na loma ni wasewase me na mai taura yani na nodra iloloma. Mai lai vakarautaka na lotu ena bogi edaidai. Sa na kacivaka tu yani na yaca, sa kerei kemudou na cauravou, dou vakarautaka na iloloma, dou lako mai loma. Dou sa na tuirara, na iwasewase ko Ba. Maleli Naitomu, Lobau Navunilagi, Marika Naura, Viliame Nabure. Tabacakacaka na Solo, tabacakacaka Kete, tabacakacaka Soro Ba. Dou sa tiko, sa sureti tiko mo dou lako mai, Maleli, Lobau, Marika, Viliame. Maleli, Lobau, Marika, kei Viliame. Na sa vakalevu na veiqaravi, na vakalevu. Na vakalevu. Na vakalevu, na vakalevu. Wasewase ko Bua, rau rua saka rau vakacegu mai kea, Michael Cobo, Frederick Sila, na tabacakacaka o Naruwai, tabacakacaka o Bua Central College. Na vakalevu. Rau mai na tabacakacaka na iwasewase o Cakaudrove. Na sa vakalevu na veiqaravi. Na katolu na sausau. Cakaudrove, Eremasi Naivakasili, Noa Malo, Epeli Esava. Wasewase o Cakaudrove. Eremasi Naivakasili, Noa Malo, Epeli Esava. Sa da soli ruarua ga yani. Sa Epeli, na vakalevu. Dua na noda vakasausau. Wasewase o Kadavu. Wasewase o Kadavu, Petaia Koroi, Ratu Meli Liumakiwalu, Joave Novesi, Ratu Joni Dikete, Niko Tuvuga, Tuvuga, Mikaele Jiwa. Wasewase o Kadavu, tou le ono. Na vakalevu. Sa vakalevu. Dou yarua yani, dou yarua yani, dou sega ni yaco mai eso. Dou tale ga, dou yarua yani. Sa na cola taucoko iko na kena vo. A wati tau. Na vakalevu, dua na noda vakasausau. Na vakalevu. Kinoya, Suliasi, Gukimalea, Semi Babitu, Sakiusa Rotakala, Eliki Nukutabu, Luke Ravula, Josaia Rabi. Lewe ono tale ga. Vakasoso kina oya. Tou yali, dou lako mai na mai vakaitalatala qase yani. Kina oya. Julius Gukimalea, Semi Babitu, Sakiusa Rokotakala, Eliki Nukutabu, Luke Ravula, Josaia Rabi. Lako tale mai so mo dou mai vukea yani na tuirara. Ono. Dua na noda vakasausau. Wasewase o Koro, Akuila Kawakodu. Vakalevu. Vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Wasewase Lautoka. Ananaiasa Nasau, Isole Dua, Peniwere, Asela Serau. Lautoka. Vakalevu. Lewe va. Vinaka vakalevu. Dua na noda vakasausau. Matai Lobau Wainimala, ratou lewe va. Samuela Modi, Ilaisa Lanata, Akari Vasaqati, Josese Vakatokoro. Wasewase Matai Lobau Wainimala. Dua e tiko, o, vinaka. Vinaka vakalevu. Ratou lewe va. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa dua na noda vakasausau levu. Wasewase Moala, e dua, Niumata Tagi. Caucau Uciwai. Wasewase Moala. Dua mani wasewase tiko. E me lako cake mai, e taura yani na loloma. O, vinaka, Doris. Naitasiri, vinaka vakalevu. Dua na noda vakasausau. Wasewase Naitasiri, Timoci Seilo, Tabacakacaka Bure Levu. Wasewase Naitasiri, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Doris. Dua na vakasausau. Namosiwai, Mosese Moceawa. Namosiwai, wasewase Namosiwai. Sa tiko beka mai na koro na tokoni. Na ka dua e rawa ni mai taura yani na iloloma. Wasewase ko Namoli, Filipe Ravouvou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na tuirara oqo e sosomitaki tamana ga ni sa mai vakacegu. Vinaka vakalevu, qai. Vinaka vakalevu na veisosomitaki. Nasavusavu, Toleva, Senivasa Serunumi, Kameli Mekeladi, Manoa Rokotovitovi, Setoki Tuivakaranu, Epeli Baro. Tele lima. Na vakalevu na noda vakasausau. Lima. Wasawasa Nawaka, King Viliame Labalaba. King Viliame Labalaba, Wasawasa Nawaka. Na vakalevu. Noda vakasausau. Wasawasa Ra. Wasawasa Ra, Jovesa Taukena. Na vakalevu. Na vakalevu, tou na vakasausau. Wasawasa Rewa, o le rua Vilimoni Devo, Suliasi Dolesau. Wasawasa Rewa. Wasawasa Rewa e tiko. Wasawasa voleka sara ga sa yali toto. Wasawasa Suva. Ratu Nemani Uliviti, Kalisiani Koroi, Eparama Ravusoli. Na vakalevu. E turaga levu Suva. Na vakalevu. Tolu. Tolu. Tolu na noda vakasausau, na vakalevu Suva. Wasawasa o Totoya, Senirusi Sevutia. Totoya. Dua mai na wasawasa Totoya tiko. Na vakalevu. Vakarau mai na wasawasa Vatukarasa. Rau le rua Sitiveni Kunaga, Samson Yaro. Totoya, Senirusi Sevutia. Na vakalevu, na vakalevu. Tou na noda vakasausau. Na vakalevu. Vatukarasa, Sitiveni Kunaga, Samisoni Nayaro. Na vakalevu. Na vakalevu, tou vakasausau. Wasawasa veiwekani Ceva, Ilisoni Rokubu. Veiwekani Ceva, na vakalevu. Na vakalevu, Ratu Talakasi. Na vakalevu. Tou vakasausau. Wailevu, Wailevu, Soani Koniferedi. Wasawasa Wailevu, Soani Koniferedi. Na vakalevu, na vakalevu. Noda vakasausau. E Sawaira, Viliame Naura, Aritema Bale. E Sawaira, Viliame Naura, Aritema Bale. Na vakalevu. Nona italatala qase. qase levu, mai solia na nodrau iloloma. Na italatala Kalivati Ravoka, o Jese Vakamoce, Paula Tekei. Keitou tiko na Radini, kerea mo dou lako mai. Tiko e dua na metali eratou na tokara na qase levu. Raici kemudou na tuirara, na iwiliwili sa sega ni yacova rawa na ratou metali, sa soli ga vei iratou na qase. Sa vole. Sa vole. Jese Vakamoce, tala mai Bureta. Sa rogoca tu nikua na italatala e kama na nona vale. Vakacegu. Na kerea tiko na Radini, qase levu vakacegu. Radini qase levu. Vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. A dua na noda vakasausau. Vinaka vakalevu. Paula Tekei. Talatala qase mai Davuilevu. Ia, ka qai sila. Sa dua na noda vakasausau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na iotioti ni talatala qase Lami. Noda dau vunau tale tiko ga nikua na qase Lami. Radini, e tiko, Radini. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Sa dua na noda vakasausau mai. Sa vakalevu. Na nomudou sitivikiti na tuirara, sa na dui soli vei iratou na nomudou italatala qase. Sa kerei iratou na qai lai solia na nomudou italatala qase na nomudou sitivikiti ena nomudou veiwasewase. Sa vakalevu, sa qaravi rawa na noda italai, keda ena bogi edaidai. Au sa na wilika saka tu vei keda na noda lesoni, na Maciu wase 5, na tikina e 13 kei na tikina e 16. Maciu na wase 5, tikina e 13 kei na tikina e 16. Maciu na wase 5, tikina e 13 kei na tikina e 16. vakavuli mai na ulunivanua, o i kemudou na masima kei vuravura. Ia kevaka sa seavu mai na masima ena kena tuituina, ena vakatuituina tale ena cava? Sa qai sega ni yaga ena dua na ka. E biu ga ki tautuba me ra butuka sobu ko ira na tamata. O i kemudou na rarama kei vuravura. Na koro sa tara toka na ulunivanua sa sega ni tabonaki rawa. Sa sega tale ga ni tutuvaki na cina me qai toka ena ruku ni vakarau ni sila. Ena kena itutu ga sa qai cinavi ira kece ga sa tiko e vale. Me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata, me raica na nomudou ivalavala vinaka ka vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Kerea vata na kena veivakalougatataki mai vua na Kalou. Noda lesoni wili rawa tiko ena bogi edaidai. Sa sureta na matasere, sa tucake kece na noda sere vakavinavinaka, bera ni rogo vei keda na noda ivunau ena bogi edaidai. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Kaya na daunitheology ni Jamani, Dietrich Bonhoeffer, ke sa dua e via muri Jisu, let him or her come and die in order to rise with Christ. Sa dua e via mai muri Jisu, me sa mai mate, me tucake vata kei na Turaga. Ena 1964, au a yabaki 19, au vuli tiko ena vuli Vola Tabu. Mai vakaitavi tiko ena lagasere, sasamaki kei na solevu ni vakacaberi ni conference ena veibogi e yacova ni oti. yabaki 19. So levu ni yabaki sa oti, au sa yabaki 69. Ka digitaki au na Yalo Tabu me vakatutusa ena vukuda na italatala ena veika eda vakacalakataka ena lotu e Viti. Kerea na veivosoti vua na Kalou, vuvale kei na ivavakoso. Ena yabaki oqo au sa yabaki 70. Sa yabaki ni lako yani vou. Au kila ni sega ni vakacalaka na nona vosa na Yalo Tabu vei iratou na noda iliuliu. Baleta na noqu bula e dramataki ka matanetaki sara ga kina na cabe ni bose ko Viti, na kena solevu ni 50 na yabaki, kei na noqu sa na yaloyalo tu. Dau tukuna mai na Muaira na vanua au vasu kina, qai yalo viko. Sa yalo vakatu na yabaki vinaka i Jiova ena vuku i keitou vua na Kalou. Au raici keitou tiko. Dua na taci keitou qai tekivu sara e muri ni dede tu na cakacaka vakaivakatawa. Rau na taciqu e rua. Tiko na gauna ni vakacagicagi, vakacakacaka vakakina mai valagi. Koya e digitaka na Yalo Tabu me vunau edai. Tekivu ga mai na cabe, 70. Sa ika45 ni yabaki oqo, sega na kere vakacegu se gauna ni gade. 45 na yabaki ni lako yani ni veiqaravi na cakacaka nei Jisu. Vakavinavinaka vua na Turaga. Vaka na nona talaci keda na turaga Vunivolevu. Au raica ni bau dua toka na itokani vei keda e vakayagataki au na Yalo Tabu ena ilesilesi kece sara ga e tiko na lotu levu. Vaqasenivuli, vaka-chaplain, talatala ni tabacakacaka, vakacaberi ni tabacakacaka ni vakatawa, dauvunau kei na sere, kaulotu. Au raica tiko na ministry kece ni lotu e Viti. Sa vakayagataka na Yalo Tabu na nomuni itokani oqo, ko e vakarau vakadewataka tiko yani na vosa ni Kalou. E tolu ga na ka au via biuta e matamuni. Na imatai, ena ikarua ni Samuela wase 10, tikina e 12. Mo kaukauwa ga, yaloqaqa, me daru gumatua ena vukudra na noda tamata kei na veikoro ni noda Kalou. Kena ikatolu, ia me cakava mada ga ko Jiova na ka e vinaka vua. Kemuni na itokani, oqo na ivalu ni tawa vanua, na ivalu ni coko vanua, cokonaki ni vanua, kei na taqomaki ni vakabauta na Kalou ena vanua ena lako yani ki na vanua yalataki. Kaukauwa, yaloqaqa. Na vosa nei koya qase vua na tacina ni yavalati na vanua ena ikarua ni tutu vakatui ni vakayacori na tawa vanua, na tara vanua kei na taqomaki ni vanua. Vosa na tuakana vua na tacina, mo kaukauwa, yaloqaqa. Sa neitou vosa tale ga na tuakamuni. Keitou sa yalovaka na yabaki vinaka i Jiova vei kemuni. Ena ikarua, kena qaravi na tavata ni lako yani ena isevu ni 50 tale na yabaki Mo kaukauwa ka qaqa tiko. Be courageous. Me daru gumatua ena vukudra na noda tamata kei na veikoro ni noda Kalou. Let us fight bravely to save the people and the cities of our God. Viti sa soli oti vua na Turaga. Kena veitikotiko vakaturaga, kena veivanua, kena veiyasana, kena veikovukovu kece sara. Ra sa solia vua na Kalou. Me sa nei Karisito. Sa rauti keda vinaka na italatala na veitataunaki vakavitacini qo, koya qase vua na tacina. Let us fight bravely and save the people and the cities of our God. Qo na nona vanua na Kalou. Sa cabo oti vua noda qase levu, vatonaki keda ni da tamata ni veiyalayalati ena gauna ni lako yani qo. We are a covenant people in the new Exodus. Let us fight bravely to maintain and contain the cities of God in the land of Fiji and Rotuma. The land is already given to him, committed to him. Therefore, we must protect the land as brothers and sisters, because the land is already committed by covenant to our God. Dina ni keitou sa mai talaci edai. Nanuma tiko na ka e caka tiko na bogi nikua. E caka tiko kina na ka e tataunaka o Paula ena ikarua ni Timoci. Qai nanuma tiko na itutuvi au biuta tiko mai Tiroa. Tiroa. Qai kauta mai vata kei na ivola. Nanuma na ivola kuli ni sipi. Qai vakariri mai ni bera tiko na gauna ni liliwa. Vinaka vakalevu, qase levu. Ovi kina na qase ni bera ni vakudukudua ena mochuri i Suva. Ai tukuna o koya, sa na vakabulai au na Turaga o Jisu Karisito. E mo vakariri mai ni bera na gauna ni liu. Vinaka vakalevu na iloloma. Ka vakataka kina na tamata ni Kalou ena matoka vakaiapositolo, vakaitalatala, vakaturaga, maroroi na nona iyau kei na nona veikoro na Kalou. Bera ni yaco mai na gauna ni liu. Ia me cakava mada ga o Jiova na ka e vinaka vua. Vakarorogo, vakarorogo, vakarorogo. Dua na ka au tovolei vulica vata kei na watiqu donu. Na ilesilesi kece me keirau vakarorogo tiko. Vakarorogo tiko. Vakarorogo tiko. Kua ni taroga e dua na ilesilesi. Vakarorogo tiko, vakarorogo tiko, vakarorogo tiko. Keirau sa veiyalayalati, keirau sa yaco i vale, keirau sa veiyalayalati me keirau kakua ni kerea e dua na ilesilesi. Me tabu ena neirau veiyalayalati me keirau kerea e dua na ilesilesi. Vola yani na ivola vakadua e Malolo, na ilakolako e Amerika, lako yani vakarua na ivola. Kaci vei kena retio kena ikatolu. Tiki ni vola, me dua na ivola, keirau masu tiko ga. Masu ga. Masu ga. Sa qai kacivaki yani. Tou sa gole i Amerika, kena itokani e dabe tiko qo. Asili Vakacegu. Keirau sega ni volavola mai, keirau sega ni kerekere mai, keirau masulaka ga. Masulaka ga. Ni rau via yalayalati kei na Turaga, keirau kakua ni kerea me rau vakarorogo ga ka ra sa lewa na daunilewa. Ia me cakava mada ga o Jiova na ka e vinaka vua. Nodrau veitataunaki na veitacini. Keu sa na raica ni sa tabili yani na ivalu vei iko, o sa na malumalumu, au na talevi iko yani ka tokoni iko yani. Ke o sa raica ni sa tabili mai vei au na ivalu, mo qai lele mai. Mo rawa ni kaukauwa kina. Ia qai vaya na ivalu. Davodavo ni Lotu Wesele, davodavo vinaka duadua. Ia au kaya sega ni vinaka na davodavo qo, keu sa biuta Lotu Wesele. We have the best system. Keda sa tiko na tabacakacaka, tiko na iwasewase me onevi keda, qaravi keda, veitokani kei keda. Keda mai na veitabacakacaka, na veiwasewase, tiko na valenivolavola, veitabana, me ra leca yani na veiqaravi. Levu na gauna na dau rerevaka na isema kece oqo. So vei keda yabaki lima sega ni leleca vakadua na network ni Lotu Wesele tiko, nona ituvatuva na Yalo Tabu. Vada dau rere. Dau tukuni mai na nona a kodaki ti matakucia. Ia oqo nona ituvatuva na Yalo Tabu, rau tukuna na veitacini. Ke sa gole yani vei iko na ivalu, au sa raica ni o malumalumu, au na qai lele yani vei iko. Daru lai veitokani na ivalu. Qai vaya na ivalu. Yaco na veileleci. Qai qaqa na ivalu. Ni tawa vanua, ni tara vanua, ena taqomaki ni vanua. Na ka qai yaco na ivalu oqo, era qai mai soro. Mataivalu kaukauwa e tiko na Lotu Wesele. Meda vakayagataka vinaka na mataivalu nei Jisu tiko qo. Da vakaleleca vinaka kena veitokani, baleta e tiko kina na mana ni kena veiqaravi. Karua ni ka au via vakaraitaka, na yavu ni sautu. Na Lako Yani Vou, na yavu ni noda sautu e tiko ena lesoni edai. Ena Maciu wase 5, mai na tikina 3 ki na 12, e tiko kina e ciwa na yavu ni kalougata. Ciwa na yavu ni kalougata. Na cava e ciwa kina? Ena vosa vakaviti ni 10 qai taucoko. Na kena ikatini ga koya e vosa tu mai ya na itaukei ni kalougata. E ciwa ga e biuta mai vei keda. Au via tomika na ikaciwa, na tikina e ciwa. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons and daughters of God. Kemuni na noda, qo na itutu au nanuma ni yaga e Viti nikua. Yaga ki na matanitu, e vakaleleci tale ga ina vanua, ki na lotu. Fiji is desperately in need of peacemakers. You don't jump to the one side, left or right. Fiji is desperately in need of peacemakers. Qo na itavi vakaluve ni Kalou. Qo na nodra luve ni Kalou. Qo na noda itavi. Ena imatai ni Korinica 12, na tikina e 4 ki na 11, e tiko kina e ciwa na isolisoli ni Yalo Tabu. Sa qai tukuni tiko vaqo, na isolisoli e mai vua na Kalou, Turaga o Jisu Karisito kei na Yalo Tabu. Sa soli vua, sa vinakata na Kalou me soli vua me yaga kina. Au vakabauta tiko ni vanua kece eda lesi kina, namaka se sega, vinakata se sega, e tiko i kea na ka e vinakata na Yalo Tabu mo lai wasea kina na isolisoli sa solia o koya vei. Au vakabauta ni vaka kina. Kau via tukuna ni dina tiko ya. All you have to do is to vakarorogo, vakarorogo, vakarorogo. Me vaka ga ni o a taura na matai ni kalawa na vakarorogo, o mai cavuti kina, o mai tabaki kina, mo tiko ga ena vakarorogo. E tiko kina na mana ni cakacaka ni Turaga vei iko kei na ivavakoso. Tiko ya na vakarorogo. Ena Kalatia wase 5, 21 kei na 22, e tiko kina e ciwa na vua ni Yalo Tabu. Ko na ka kece me baleta na yavu ni noda kalougata kei na isolisoli ni noda veiqaravi kei na kena vua, sa tiko kece sara ga vua. Sa tiko kece sara ga qori vei iko. Era vinakata tu na matanitu o Viti me ra kalougata. Vinakata tu na vanua o Viti me ra kalougata. Era vinakata tu na lewe ni lotu e Viti me ra kalougata. Kemudou na masima. Kemudou na rarama. E sega ni tutuvaki, qai biu na ruku ni vakarau. Kena itutu ga me ra raica, cilavi kina, ka ra vakarokorokotaka kina na Kalou na Tamamudou mai lomalagi. Au sa tinia ni vunau. Ena Lako Yani makawa, e 10 na lawa e waneva kina na matanitu o Ijipita na Kalou. 10. Sa voleka toka na ikatini. Sa qai tukuna vaqo na Kalou: Au na qai vakayalovinakataki Fero kei ira na kai Ijipita, me ra solia na nodra koula kei na nodra siliva kei na nodra iyau, mo ni kauta ena Lako Yani. Ni ko ni ririkotaka se rerevaka na Lako Yani vou. Sa waneva, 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 sa qai curu sara ga mai loma. Na vuvale vakatui, vuvale vakaulumatua. Au na qai vakayalovinakataki ira. Era na qai solia na nodra koula, nodra siliva kei na nodra iyau me nomuni iyau ni Lako Yani. Lotu Wesele e Viti, da kakua ni rerevaka na Lako Yani vou. Ke a cakava na Kalou, tiko na Lako Yani wase 12 na ka. Ke a cakava mai Ijipita ena Lako Yani, ena cakava tale ga na Lako Yani vou. Kena ivakaraitaki, eda vakadinadinataka ena soli ko sa oti. Au na qai vakayalovinakataki ira me ra solia na nodra koula, nodra siliva kei na iyau me nomudou iyau ni Lako Yani. O na Kalou vata ga oqo e vakaiyautaka na Lako Yani vou. Au biuta e rua na kena ivakaraitaki. Ni mai sucu na turaga, era cavu turatura mai na tui. Kauta mai na nodra kamunaga, era mai sereka, cabora vua. Ena gauna sa luva kina, mate mai na kauveilatai, qai tukuna na iVola Tabu ni ra qai vakumuna mai, volivoli mai veika e boi vinaka me ra mai lumuta kina na yago ni turaga. Nona sucu o ira na turaga. Na nona mate, era yavavala na marama me ra mai vakaboi vinakataka na yago ni Turaga. Kemuni na italatala, na nona iyau na Kalou e tiko vei ira na turaga kei ira na marama. All you have to do is to preach the word. Preach the word. Masumasu vinaka, lolo vinaka, cakava ga nomu job na vakaitalatala o a vuli kina. Nona iyau na Kalou e tiko vei ira na turaga ni vanua kei ira na marama. O ira oqo tiko vei ira kamunaga ni lako yani vou. Ko ni Jiova na nodra job number. Tiko ga ena vanua donu mo tiko kina. Sa 10. Vosa ni Vuku, Vakaibalebale 8:32. Sa kalougata ko ira sa muria na sala. Attempt great things for God. Do great things for God. Expect great things from God. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakavinavinaka vua na Talatala Qase mai Lami ena ivunau sa keda ivaqa ena noda lotu ni veitalatala ena bogi edaidai. Sa tucake sara mada. Sa lako na iotioti sere, sa na tinia tu vei keda na qase levu. Masu, ni na masu veivakalougatataki. Ni sa kacivi keimami na Kalou ki na dua na lako yani. Me vakatoka tiko me sa dua na lako yani vou. Lako yani vou, Baleta ni keimami sa tiko ena dua na Viti vou. Na Viti ka sa vinakati kina me keimami kena masima, me keimami kena rarama. Ni vukea kina na lotu Wesele ena nona ituvatuva, na veika kece e qarava voli. Sa na vakaikanakana kina na bula ena vanua oqo ena nona veiqaravi. Me sa na vakararamataki kina na veivanua e buto ena nona veiqaravi. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni italai. Ratou sa na mai vakacegu edaidai. E cava na yabaki. Vakavinavinakataka na cau levu eratou sa cau oti kina ena ilakolako ni nomuni lotu na Kalou. Sa levu na yalo era sa lako yani ki vei kemuni, era sa kilai kemuni, era sa vakatusai kemuni ena nodratou veiqaravi. Era sa lai kunea na nodra vakacegu. Era sa lai kunea na nomuni veivakalougatataki. Sa vakarau suka na ilakolako ni bose keimami sa mai vakacavara edaidai, keimami sa vakavinavinaka vakalevu sara ki vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu, dua na yabaki vinaka, yabaki ka ko ni vosa vakalougatataka na Kalou. Kena veiqaravi kece keimami sa mai vakayacora rawa, sa mai tinia tiko ena bogi edaidai. Sa laveti ga kina na yacamuni tabu. A ikalawa keimami sa na kalawa yani kina oqoka, kei na ilakolako ka sa no e matai keimami. Me vaka ga na ikalawa ka ra lako tiko kina na nomuni tamata ena lako yani oya. Me keimami maroroi ena duru o kei na duru bukawaqa. Sa i kemuni ga na Kalou ena ilakolako oqo. Keimami sa kerea tiko kina na nomuni loloma levu, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na Dauniveivakacegui, na Yalomuni na Yalo Tabu, me sa nona na lotu Wesele, neimami ena bogi edaidai, nei Viti tale ga ena bogi edaidai, kakua sara ga ni mudu. Emeni.